Wel, Phill, mae noson fawr nos Wener yma. Gweithio ni beth sy'n digwydd? Wel, dwi yn gigio yn gyda yng Gaernarfon. Dwi'n gwneud noson elusennol i Cymdeithas y Deillion Gogledd Cymru i godi ymwybyddiaeth a codi arian. A jyst i ddiolch iddyn nhw am yn holl gefnogaeth dwi wedi cael dros y blynyddoedd. Ti yw'r headline act, nos Wener. Felly, pa fath o gerddoriaeth wyt ti'n chwarae, Phill? Dwi'n canu covers ar hyn o bryd. Covers gwerin Cymreig yn deillio o artist fel Bwncath, Prynhawn, Da S4C ac yn y blaen. Ti yw #1 fan Bwncath, ie? Yndw, mae'r cerddoriaeth yn... mae wedi cael dylanwad mawr ar y mywyd i. A hefyd, jyst yr hogia, mae'n wych. Mae elidir a Tom a Rob wedi bod yn dylanwad mawr ar y mywyd i. A maen nhw wedi bod yn help mawr. Hyd yn hyn a fydden nhw yna am byth, dwi'n meddwl, o ran yr ysbrydoliaeth cerddoriaeth. Ti sôn ar ddechrau'r sgwrs fod ti'n codi arian i Cymdeithas y Deillion yma yng Ngogledd Cymru. Maen nhw wedi bod yn gymaint o help i ti dros y blynydde, yndyn nhw? Do, maen nhw wedi bod yn gymaint o help i fi a'r teulu o ran fi'n bersonol o delio fan am golwg a roedd y cymorth i'r teulu o sut i helpu fi efo delio fan am golwg. Mae'r cyflwr sydd gen i o'r enw optic atrophy a mae gen i gyflwr o'r nystagmus lle yr optic atrophy ydy mae'r nerf optic yn cefn y lygad. Dio heb ffurfio'n iawn achos bo fi wedi cael yng ngeni'n fuan. A wedyn hefyd mae'r nystagmus pan dwi'n ffordd dwi'n egluro efo bobl ydy pan dwi'n siarad efo rhywun. Mae fatha bod yn gadael fi'n symud. Ond dio ddim yn effeithio fi. Mae'r person sy'n siarad efo fi mond yn gallu gweld o chi. A mae'r gig ma yn gyfle gwych i ddweud diolch iddyn nhw, ynddo e? Yndi, wel, mae'n jyst yn dangos i bobl rili be mae'r gymdeithas amdan a faint o help maen nhw'n gallu bod i bobl. Maen nhw'n ei gwaith anhygol, yndyn nhw? Yndi. Mae'r gerddoriaeth yn helpu, ynddo e, pan wyt ti falle yn mynd trwy cyfnod anodd? Yndi, wel, mae'r geiriau o ran y caneuon jyst yn hitio chdi rili. O ran be mae'r caneuon yn sôn am. A pa mor bwysig yw cerddoriaeth i dy fywyd di erbyn hyn, Phill? Wel, erbyn hyn mae'n ail job, rili. Dwi'n gateithio hyd y lled Cymru yn gigio a neu beth dwi'n joio, sef mynd o gwmpas a diddannu pobl. Felly, derig o sôn am y gig ma nawr, nos Wener, atgoffi ni'n ar ble, faint o'r gloch, beth gall bobl ddisgwyl? Felly mae'r gig yn gyda yng Gaernarfon a drysau agor am 6 a'r gig i gychwyn am 7. Os da chi'n hydd, dewch draw. A mae'n gael ei fod yn noson dda, dwi'n meddwl. Fi'n gwybod bod yna gyfrinach bach, ond ti'n mynd cael dysgelu llawer, ond mae werth i bobl ddod draw, dwi'n meddwl, yn dwi? Yndi, wel, mae yna westau arbennig yn ymuno efo ni. Ia, felly, os da chi eisiau gwybod pwy ydy'r gwestau arbennig, dewch draw i Do am 6. A beth am dy gerddoriaeth di na'r Phill? Ti'n brysur yn sgwennu? Wel, yndw, dwi'n trio sgwennu chydig o ganeuon. A gobeithio ryddau o beth yn fuan. Blwyddyn yma neu blwyddyn nesaf gan i weld sy'n mae'n mynd. Wel, gwych iawn. Wel, mae'n groeso cynnes i bawb i ddod draw nos Wener. A mwynhewch y gig, pob lwc i ti, Phill. Gobeithio fydd hi'n noson a hanner. Fi'n gwybod fydd hi'n noson a hanner, felly pob lwc i ti. Diolch o galon.